tshifhinga nṋe a ri ṱuwe. Ndi nga si vha tendele nṋe na luthihi vha tshi ṱuwa. Muduga lufu ndo fara tshanḓani tshanga thanda thanda i no khou ḓo ni vhudza uri ndi khou ḓo fa kana ndi khou ḓo tshila madekwanano nge tshifhinga ndi khou ḓo funga thanda mulilo wa elela u tshielela ni dzi thanda dza metshisi kha bambiri ḽi re na pharafeni matwins a ḓo ḓa a si khou ya kha bambiri iḓani zwino Matwins a duga lufu. Matwins a ḓo thuntshwa nga dimi. U ḓo tea u fhufhela hafhaḽa zwine zwa ḓo itea nga 15 second. Okay, dzi thunzi zwi vhonala zwi tshi nga zwi konadzei. Riṋe ri ḓo zwi kona ngori na vhulidzi buvhi. U fhira fhaḽa zwi nga ḓo vhuya zwa konḓa. Rosi u ḓo tsela fhasi kha ḽa mapala mavhili a pfela vhulidzi nga vhugayabe nga 15 seconds. Ah, zwi konadzei nda zwi ḓivha. Okay, mini u nga ri vhewe ni khou tamba ndi khou funga zwino. Ladies and gentlemen, rani ni vhudze vhaḽa vha sa funi u vhona mimuvi ibvani hafha fhethu ngori zwine ra khou ita Ah, zwi khou ita mini? Khou ita mini?